Ubh Seacláide is Ubh Taylor agus inniu le Satharn Sásta baimid déanamh cáca le cásca. Seo iad na cábhar a bheith uait. 60 gram de brit, 2 gram de him, 2 gram de Philadelphia, teaspoon de blas vanilla, 20 gram de ucht de báilte, 8 gram de siúl againn agus Ubh Cásca. Dús, scris na briscí go dtí go bhfeiceann siad súla seo. Measc iad le him leite. Bhris an Ubh ag gá lá agus leanaí leis an meascán de briscí agus him. Taréis sé sin, 5 eile nua agus chur an cáis, vanilla agus siúcra isteach ann. Measc iad le chéile agus an sin dúirt an uachtar isteach freisin. Measc iad go dtí go bhfeiceann siad súil an mús. Lean na himhice leis an meascán agus déon cinnte go bhfuil siad deasnéite ar bear. Fáin na millteán a tháinig leis an Ubh Cásca. Gear iad suas i bíosa beaga mar thaspáin. Bí curmach leis é seo a dhéanamh. Máisiú na himhice agus beidh siad réile hithe tar éis orna go sa cuisinúir. Sin chun is feicinn siad ag an deara, ban tat na bos.